Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Yaklaşık 2,5 ay kadar önce salamura siyah zeytin kurmuştum. Onları her gün bir ay boyunca aklıma geldiği sürece devamlı yuvarladım, hareket ettirdim. Arada çok aşırı gaz olduğu zaman da gazlarını aldım. Şimdi onları tatlandırma aşamasına geçmek istiyorum. Önce kapağını açacağım. Bunların içerisinde biraz da su birikti. Kamera gösteriyor mu bilmiyorum. Sularını hiç dökmedim. O sular onların kurumasını engelliyor. Zeytini koruyor aynı zamanda. Bu zeytinimi kurarken içine şeker de koymuştum. Daha önce zeytin kurarken içine şeker koymuyordum. Tadını çok beğenirsem bunu da sizinle paylaşacağım. Suyunu kabıma boşaltıyorum. Zeytinimin hepsini dökmeyeceğim. Benim evde yiyecek zeytinim de var. Zeytini aldıktan sonra da yine suyunu şişeme ilave edeceğim. 1 kilo kadar zeytin çıkarttım. Şuradan da görmenizi isterim. Taş gibi zeytinler, pırıl pırıl. Ben bunu kurarken içine yağ da koyduğum için parlaklığını biraz da oradan alıyorlar. Zeytinleri suyun içerisinden çıkartıp tekrar o suyu şişeme ilave edeceğim. Bu zeytinler ne kadar tatlanırsa tatlansın, yine de bunlar hafif hurma şekline gelmesi lazım. Üzerindeki suları da kaybetmeleri gerekiyor. Suları süzüldükten sonra da kurutma işlemine geçeceğim. Zeytinimizi suyundan ayırdım. Şimdi o suyu tekrar geride kalan zeytinimi koruması için şişeme dolduruyorum. Tadına da baktım. Hafif acımtırak tadı var. Üzerindeki fazla tuzları, acı suları gitmesi için birkaç su yıkamak istiyorum. Zeytinimizi suyundan arındırdım. İçerisinde yeşil gibi zeytinler var. Bunlar da çok siyah olmayan zeytinler. Havayla temas edince daha da siyahlaşacaklar. İkinci defa yıkıyorum. Suyun berraklaşıncaya kadar bu işlemi 3-4 su devam ettireceğim. Zeytinimi 4 su yıkadım. Suları süzülmesi için kevgire bırakıyorum. Biraz suları süzüldükten sonra tepsiye koyup kuruma işlemine geçeceğiz. Bu zeytinimde içine şeker koymadan yaptığım zeytinimdi. Aynı işlemleri buna da uygulayacağım. Bunun içerisinde de su var. Keserek tümden tatlandırma aşamasına geçeceğim. Önce suyunu boşaltmak istiyorum. Zeytini tümden tatlandıracaksanız bu suya hiç ihtiyacımız yok. Bunu atabiliriz. Tatlandırmayacaksanız da her zeytin aldığımızda bu suyumuzu da içine ilave etmemiz gerekiyor. Çünkü zeytini bu acı suyu koruyor. Bıçak yardımıyla kesip zeytinimi boşaltmak istiyorum. Çok güzel olmuş. Pırıl pırıl. Tadına bakmak istiyorum. Hafif acılığı var. Yıkadıktan ve kuruma işleminden sonra da bunun acılığı da geçecek. Üzerindeki acı sularının ve tuzlarının gitmesi için bu zeytinimi de 3-4 su yıkıyorum. Suyunu süzdürdüğüm şekerli zeytinlerimi tepsiye alıp kurutma işlemine geçeceğim. İkisinin arasındaki tat farkını çok merak ediyorum. Kurumaya bırakıyorum. Bu da şekersiz olan zeytinim. Bunu da bir tepsimizin üzerine kuruması için sereceğim. Bu zeytinleri eğer balkonunuzda güneş alan bir nokta varsa orada daha çabuk kurur. Oraya da koyabilirsiniz. Kış günü ise kaloriferli bir odada da bir kenara koyarak her gün günde 2-3 defa karıştıracağım böyle. Kurumaya bırakacağım. Tatlarına baktım. Suyu bayağı bir tuzlu. Bütün tuzları suyuna gitmiş. Öyle yesem bile yenecek. Gerçekten çok güzel ama hafif acılığı var. Kuruyarak acılıkları atması gerekiyor.
Acısını gidermek için mutlaka kurutmamız gerekiyor. Yıkadığımız için de ister istemez üzerinde su damlacıkları da var. Kuruttuğumuz için küflenmesini de engeller, bozulmasını da engeller. Bunu kurutmaya bırakacağım. Zeytinlerimi kuruttuktan sonra kurma aşamasına geçeceğim. Zeytinim buruşmaya başladı. Üzerindeki suyunu da kaybediyor. İçinde yeşil gibi olanlar da hava aldıkları için bunlar da hafif kararmaya başladılar. Size yakın göstermek istiyorum. Bunu 2 gün daha durduracağım. Günde birkaç defa karıştırıyorum. Çünkü bunların üzerindeki suyunu kurutarak almazsak, doğrudan şişelerimize doldurursak zeytin acı olur. Bu şekilde yaparsak zeytinimizin acılığı gider. Bu da içerisine şeker koyarak kurduğum salamura siyah zeytinim. Bu da bayağı güzelleşti. Bu da buruşmaya başladı. Buradan size de göstermek istiyorum. Çok güzel, hurma gibi zeytin. Bugün tam 3. günü. Gerçekten de çok şahane bir zeytin oldu. Size yakından göstermek istiyorum. Marketlerde satılan zeytinle hiçbir farkı yok. Bu da içine şeker koyduğum zeytin. Bu da çok güzel. Bunu da yakından göstermek istiyorum. Birazcık daha buruşmalarını istiyorum. Güzel kuruttuğum zaman küflenme olayı da olmaz ve acılığı da gitmiş olur. Zeytinimi tatlandırma aşamasına geçelim. Tam 1 hafta oldu. Her gün günde en az 2 defa devamlı karıştırdım. Üzerindeki suları gitti. Bayağı buruştular. İçinde bazı yeşil zeytinler vardı. Onlar da bayağı koyulaştı. Kahverengi bir renk aldı. Hiç yumuşak değil. Yemesi de çok güzel. Şimdi sizin yanınızda da hangisinin daha lezzetli olduğu hakkında fikir vermek istiyorum. Her ikisi de çok güzel ama şekerli olanın tadı bir tık daha tatlı gibi geldi bana. Şimdi ben bunları tatlandırma aşamasına geçeceğim. Burada 3 kilo zeytinim vardı. Ben buna 1 çay bardağı kadar yağ koyacağım. İyice karıştıracağım. Yağı zeytinime yedireceğim. Ondan sonra da kavanozlara dolduracağım. Dibinde kalan zeytinyağı da yaprak sarmalarına kullanırım. O kadar şahane olur ki yarım çay bardağı kadar da ondan koyarım. O yağı özel olarak tutarım. Buruksu tat yaprak sarmasında da çok yakışır. Bunu buzdolabına koyacağım için çiçek yağıyla tatlandırıyorum. Çünkü zeytinyağı dolaba girdiği zaman donar. İçinden zeytinleri görüntüsü de hoş olmaz. Çıkartması da hoş olmaz. Zeytinlerimi buzdolabında tutuyorum ya da üzerine yağ doldurarak saklıyorum. Limonları ince dilimler yaparak, akşamdan da tuza yatırarak yağlı zeytin yapmak istiyorsanız içine koyup lezzetini de arttırabilirsiniz. Buzdolabında saklayacağım için limon koymak istemiyorum. Bu zeytinimi de yarım çay bardağına yakın yağ koydum. 1 litrelik kavanozlarım var. Ben bunlara koymak istiyorum. Sıkıştıra sıkıştıra koyuyorum. Şöyle sallarsak da iyi yerleşmelerini sağlayabiliriz. 3 kilo zeytinim vardı. Aşağı yukarı 3 litrelik kavanoza denk gelecek. Zeytin tatlandıktan sonra acı suyunu kaybettiği için biraz azalıyor. Daha yakından da görmenizi isterim. Şekerli olan zeytinimi koyuyorum. Buradan da 2 küçük kavanoz zeytinimiz çıktı. Dışarıda saklamak istiyorsanız zeytinyağı doldurarak ve akşamdan tuzladığınız limonları da üzerlerine ve yanlarına koyarak saklayabilirsiniz. 2 sene hiç özelliğini kaybetmeden tüketebilirsiniz. Bu zeytin bana yatağımdan, dünürümden hediye geldi. Onun zeytini de çok güzel.
sert ve siyah zeytinlerden seçerek, birazcık da ebrulu olanları falan oluyor işlerinde. Böyle bunları aynı yeşil çizik zeytin gibi diliyorlar. Tatlandırdıktan sonra da yağ koyuyorlar. Benim anlamadığım nokta şu. Zeytinyağı zeytini bozar diyorlar. Bakın arkadaşlar, bu zeytinyağının içinde saklanıyor. O kadar güzel ki şuradan isterseniz size bir tabak da yapabilirim. Dönürüm, bazen limon dilimleri koyarak da yapıyor. Ama bunu sade yapmış. Siyah dilme zeytin diyorlar buna. Bu Milas, Yatağan ve Muğla yöresinde çok yapılan bir zeytin. Buradan da kendi yağı içerisinde zeytini görebilirsiniz. Hiç yumuşamamış, taş gibi de bir yemesi var. Zaten yağın içinde olan zeytin çok fazla yumuşamaz. Yağ da zeytini sertleştiriyor. Bu da böyle bir tabak. Sizinle paylaşmak istedim. Zeytinyağında zeytinin bozulmadığını göstermek için. Kendi zeytinimden de şöyle bir sunum tabağı hazırlamak istiyorum. Zeytinin küflenmesini engellemek için yağın içerisinde saklamamız lazım. Yağın içerisinde saklayamıyorsak da buzdolabı gibi daha serin ortamlarda saklamamız lazım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videolarımı da paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.